ʻAlu tautolu. ʻAlu tautolu. Toki fakafetuʻulaki pē hala. Sope. Pita, tali pē ke tau ʻalu. ki ai. Want an iPad? No. Ko e tohotoho mai pē. Ua ui ka mola pē. Ua ui ka mola. Ua ui toe. Kiʻi fakamaʻamaʻa he tapa ngatu. Ngatu, ngatu. Unu te. Tokanga ki he kolose. Mo tokanga ki he ako. ʻIki vikiʻia ʻa e ʻOtua mo e Tamai hotau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, ko e Tamai foki ia ʻo e manavaʻofa, mo e ʻOtua ʻo e faitouʻaki, ʻa ē ʻoku ne fakafiemālieʻi kitautolu ʻi hotau ngaahi loto mamahi. Mou tali, ʻoku mau tangi kiate koe ʻEiki. ʻEiki ʻOtua, naʻa ku tangi kiate koe mei he ngaahi moana. ʻE ʻEiki, ke ke ongoʻi hoku leʻo, ka tokangaʻi hoku fofonga ki he leʻo ʻo ʻeku ngaahi lotu tāumaʻu. Kapau te ke fakaʻilongaʻi ʻe ʻEiki ʻOtua e ngaahi hia, ko hai ʻe faʻa tuʻu? Ka ʻoku ʻiate koe ʻa e fakamolemole, koeʻuhi ke ʻapasia ai kiate koe. ʻOku ou tatali ki he ʻEiki ʻOtua, ʻoku ou tatali kiate ia ʻi hoku laumālie. Pea ʻoku ou ʻamanaki lelei ki heʻene folofola. ʻOku hanga atu hoku laumālie ki he ʻEiki ʻOtua, ʻo laka ange ʻe fakaʻamua ʻe he tangata leʻo ʻa e mafoa ʻo e ata. ʻOku ke falala ʻa e tangata leʻo ki he mafoa ʻo e ata, kae falala ʻa ʻIsileli ia ki he ʻEiki ʻOtua. He ʻoku ʻi he ʻEiki ʻOtua ʻa e ʻaloʻofa mo e kakato ʻo e huhuʻi, pea ko e moʻoni ʻene huhuʻi ʻa ʻIsileli ʻi he kotoa ʻene ngaahi angapō. ʻAfio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tau lotu. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole ni, pea ke ʻaloʻofa ange muʻa ki siʻemau tokotaha ko eni, ko Taulope, ʻa ē kuo ke ui ke ne hiki atu mei he maama ko eni. Tali ia ki he fakatahaʻanga ʻo e kau māʻoniʻoni, ʻi he puleʻanga ʻo e maama mo e melino. Mau hūfanga atu ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Tau fononga. ʻA ia, ʻi loto ʻi lotu, ʻe tau fononga. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hono fale tapu. Kae ʻatā moʻoku ke fakahoko atu ʻa e piokalafi ʻo Tānaki Taulupe Tuʻungahala, naʻe ʻiloʻi ʻaki ʻa e hingoa kakala ko e Matāpule Faifatongia, meia Nōpele Fakafanua ko e Makasiliva. Naʻe fanauʻi ʻa Tānaki Taulupe ʻi he ʻaho 18 ʻo ʻOkatopa, 1936 ʻi Maofanganipē. Ko siʻene mālōlō ʻeni ʻi hono taʻu 84. Ko ʻene ongo mātuʻa, ko Malia Pelenatina Afu ʻOfolaha, pea mo Maofanga, mo Petelo Tuʻungahala ʻo Niuafoʻou, Lapaha mo Maofanga. Ko e fika valu ia ʻi he fānau ʻe toko hiva ʻa Malia Pelenatina Afu Tuʻungahala mo Petelo Tuʻungahala. Ko e lahi taha, ko Paletasale Kuluneka Tuʻungahala, kuo ne pekia. Fika ua, ko e ongo māhanga, Seletute Kongakava Toafilimoeʻunga, kuo ne pekia, pea mo Lolesio Tuʻungahala, kuo ne pekia. Fika fā, Selina Fonu Tuʻungahala ʻAlofaki, kuo ne pekia. Fika nima, Fakatafaʻimoana Tuʻungahala, kuo ne pekia. Fika ono, Tupou Tuʻungahala, kuo ne pekia. Fika fitu, Soane Tuʻungahala, ʻoku ne kei moʻui pē ʻi Meleboane, ʻAositelēlia. Fika valu, ko e pekia, Tānaki Taulupe Tuʻungahala, ʻa ia ʻoku ʻiloa ʻaki ʻa e Makasiliva. Fika hiva, Sosefo ʻAfeitaulalo Hihifo Tuʻungahala, ʻoku ne kei moʻui pē ʻi Meleboane, ʻAositelēlia. Naʻe kamata ako pē ʻa Makasiliva he Lautohi ʻa e Katolika ʻi Maofanganipē, pea ne hiki mei ai ki he Kolisi ʻApifoʻou, mei he 1949 ki he 1953, pea ne nofo mei ai. Naʻe muimui folau ʻa Makasiliva ʻia Ueʻikaetau Kalaniuvalu ki Niuafoʻou ʻi ha taimi ne ongona ai e lelei e fua niu. Tupu mei heʻene nima lelei he ngoue mo e tauhi monumanu, tulou kau hūfanga he fakatapu, naʻe puke ai ʻe ʻEiki Nōpele Fusituʻa ʻo e ʻaho ko ia, ke ne tokoni kiate ia mo tauhi ʻene ngoue. Ne fai mai ai pē siʻene nofo, pea foki mai mei Niuafoʻou ki Tonga ni he 1974. Naʻa ne hoko atu pē hono talēniti ngoue ʻi ha ngaahi taimi siʻi, pea ʻi he taimi ne fakakakala ʻaki ai e fakafanua ʻe tamaioʻeiki ni he hingoa ko e Makasiliva, naʻa ne tuku taha ki ai siʻono taimi. Ko e tangata naʻa ne manako mo moʻui ʻaki hono kakala hingoa matāpule, pea ʻoku ʻikai sola ki ha taha siʻene fua fatongia. ʻOsi kia Velenga, tatau ki he fonua mo e siasi, fāmili mo ha faʻahinga fehuʻiʻanga pē ʻe fiemaʻu ia ki ai. Ko siʻono lelei taha naʻa ne fakahoko, tatau he ʻalomālie pe ʻalotāmaki, kuo pau pē ke ne lele ʻo fai fatongia, tuʻunga heʻene ʻofa mo ʻene moʻui ʻaki siʻono kakala ne foaki mei ʻapi ko Siliva Fuaʻuta. Naʻe ʻikai sio ia ke maʻu ai siʻane meʻa. Koloa pē siʻane kiʻi foʻi kia ʻi hono vaivaiʻanga. Ko siʻene mālōlō eni, ʻikai hano hoa pe fānau. Makasiniva, ʻoku mau salute kiate koe mo e fakamālō lahi atu. He ʻikai te mau lava e meʻa naʻa ke lava. He naʻe ʻofaʻi koe he tapa kotoa naʻa ke fai fatongia ai. Pea neongo, pea ʻoku ongo ka ke toka he nonga ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fie fakaʻosi atu ʻaki e fakafofongaʻi atu e fāmili kotoa. Ke ʻoatu ʻemau fakamālō masiva ʻi he loto houngaʻia moʻoni kiate koe tamasiʻi ki Sione Fakafanua, mo e ʻapi ko Siuma Fuaʻuta mo Siatapu, ʻi he falala naʻa mou tuku mai ki he motuʻa ni, ke ne kakala atu homo hingoa tukufakaholo ko e Makasiniva. Kuo ngata ia he ʻaho ni, he kuo ne tali ko au ki he ui māʻoniʻoni mei hotau ʻOtua. ʻOku ʻi ai e fakamālō mei he fāmili foki kiate koe ʻEiki Katinali Soane Patita Paini Mafi, ho loto fakatōkilalo ʻi hoʻo kaungā ongoʻi e motuʻa ni. Ka ko hoʻo sipi, ke ke meʻa mai ʻo fai hono misa fakamāvae mālōlō. Fakamālō lahi atu, pea ke mau hūfanga pē ʻia Sēsū Kalaisi. Leveleva e malanga, kau tatau. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Ke ʻafio pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi maʻa e ʻEiki. ʻIo, ka lahi ē ʻo tānaki tuʻunga hala, fakakakala ʻi Siuma Fuaʻuta, Makasiniva, maʻa e ʻEiki matāpule fai fatongia. Kupu mahuʻinga ia ki he kalafi, ʻe fai siʻono lelei taha ʻi he tapa kotoa pē ʻo e kau fatongia. Kakala ko e fakakoloa ʻaki ia, ka hono ko tatau mai Makasiniva. Ne tuʻa melie ne aʻusia ʻa e fakavaʻe ʻo e tui naʻa ne ʻoiauē lolotonga ʻetau faitoʻo mai taimi. Ko e fakavaʻe ʻo e moʻui fakaʻitāniti. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola, Siope, vahe 19. Pea tali ʻa Siope ʻo ne pehē, ʻE tuku ʻafē hoʻomou fakamamahiʻi hoku laumālie, ʻo laiki au ʻaki ha poto lea? Tau mai ā kuo tohi ʻeku ngaahi lea. Tau mai ā kuo ʻai ki he puka. Kuo fai ʻaki ʻa e peni ukamea ʻo fonofonokua, ʻo tongi ʻi he makatuʻu ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku houʻeiki, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu ki muli. Pea hili hoku hili hono ʻaonga pē, ka ko ia ai pē ha kakano te mamata ki he ʻOtua, ʻa ia te mamata ki ai ʻoku kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai, ʻo ʻikai ʻo e kehe. ʻA, kuo ʻosiʻosi hoku kofuua ʻe hoi ki ai. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaliaki, Saame 41. Ko hoku laumālie ʻoku fieinua ki he ʻOtua. Hangē ko e hokoni ʻo ha hainite ki he vai ʻoku tafetafe mālie, ʻoku pehē mo e hokoni hoku laumālie kiate koe, ʻe hoku ʻOtua. ʻOku fieinua hoku laumālie ki he ʻOtua, ko e ʻOtua koe ʻo ʻeku moʻui. Ko ʻafē nai te u toe lava ai ʻo hū atu ʻo mamata ki he fofonga ʻo e ʻOtua? Foaki mai ā hoʻo maama mo hoʻo moʻoni, pea ke nau hanga ʻo tataki au. Tuku ke nau hanga ʻo ʻomi au ki ho moʻunga tapu, ki he feituʻu ʻoku ke ʻafio ai. Pea te u haʻu leva ki he ʻōlita ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ko hoku fiefiaʻanga, ko hoku huhuʻi. Te u fakamālō kiate koe ʻaki ha ʻape, ʻe ʻOtua ko hoku ʻOtua. Ua Folofola, 2 Kolinitō vahe 5. Ko hotau sino ʻoku hangē ha tēniti ʻoku tau nofo ai ʻi māmani. Ka ʻo ka veteki ʻa e tēniti ko ia, pea kuo pau ke ʻomi ʻe he ʻOtua hatau fale ke tau nofo ai. ʻOku ʻikai ko ha fale naʻe langa ʻe ha tangata, toki nofo ʻi hono taloni langilangiʻia, pea ʻe fakatātā ʻi hono ʻao ʻa e kakai kotoa pē. Pea te ne vaheʻi kinautolu ʻo hangē ko hono vaheʻi ʻe ha tauhisipi ʻa e fanga sipi mei he fanga kosia. Pea te ne fokotuʻu ʻa e fanga sipi mei hono toʻomataʻu. Ka ko e fanga kosia mei hono toʻohema. Pea ʻe toki folofola ʻe he Tuʻi kiate kinautolu ʻi honau toʻomataʻu, ʻOmai kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai. Talu e tanupou ʻo māmani, he naʻa ku fiekaia, pea mou ʻomi haʻaku kai. Naʻa ku fieinua, pea mou ʻomi haʻaku inu. Naʻa ku ʻāunofo, pea mou fakaafeʻi au. Naʻe ʻikai haʻaku kofu, pea mou fakakofu au. Naʻa ku mahaki, pea mou ʻomi hoku vakai. Naʻa ku ʻi he pilīsone, pea mou ʻaʻahi. Pea ʻe toki tali ʻa e kau failelei ʻo pehē, ʻEiki, ʻanefē naʻa mau ʻilo koe ʻoku ke hānofia, pe mau tauhiano, pe fieʻepo, pea mau ʻatu ha ʻepo? Pea ʻanefē naʻa mau ʻilo koe ʻoku ke ʻāunofo, pea mau fakaafe, pe taʻekofu, pea mau fakakofu? Pea ʻanefē naʻa mau ʻilo koe ʻoku ke tangetange, pe moʻua ʻi he pilīsone, pea mau ʻaʻahi? Pea ʻe tali ʻe he Tuʻi, ʻo ne folofola mai, Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻi hoʻomou fai pehē ki ha taha ʻo hoku ngaahi tokoua mamaʻo ni, naʻa mou fai ia kiate au. Siokālafi ʻo Vakasiliva, fakamāʻopoʻopo lelei ʻa e veesi. Meʻa ʻa lau ʻo ʻuhinga. Ko e pō ni fai ka fakaʻosi, lava ʻa e fatongia. ʻE tauhi ki he kakala tauleva, fakakoloaʻaki e veesi, ʻa lea pehē: Fai ʻa hono lelei taha. Tuku taha ki ai siʻono taimi ko e tangata naʻa ne manako mo moʻui ʻaki ʻa e tala ki muʻa ʻa tāpule. Makehe ʻoku lava ki ai ko eni. Kau pē mo e motuʻa ni. Hangē ko e lea ʻa Siokālafi. mateaki ia he kimuʻa ni. Ko ʻene fakataʻane ai pē ʻa e kāinga foʻou ke talia kakai mo e kāinga ʻo e lotu, ngaahi ʻaho lalahi. Kau ai māvae taʻu, ʻaho Kilisimasi. Naʻe ʻikai ke ne fakahela fakapaʻia ia. Hangē ko e fakalea ʻa Kalamelie ʻi Kalapi. Tuku hono kotoa, mateaki, ko e fatongia. Te lave, ʻikai ke filifilinoa, toli kakala, filifili tangata. Filifili fakalelei ia, ʻe ui ko hono ngaahi puipuituʻa, tala fakaholo, tala ia ʻe Tonga, kei maʻopoʻopo ai ʻa e nofo, ʻe ʻilongaki ai ʻa e kāinga, pea fofola ai ʻa e ngaahi tala. Mateaki ʻo e kiʻi fatongia ʻe tala ko ia. Naʻe fēfē siʻene ako hangē ko e tala fui. Naʻa ne mateaki pea fie lau, ko e hingoa ia ʻo e tala ʻa e matāpule ʻo e fonua. Motuʻa matāpule fai fatongia. Fakalea faka-Kalisitiane, sevāniti tonu. ʻOku ne fakamanatu mai ai kiate kitautolu ko e hā e ui ki palai mai ʻa e tapu mo e fatongia, pe ko e faihiva, fakautu maʻu ki he lelei taha. Pea ka mate ai, ko ʻene kakato ia ʻa e fakahoko fatongia. Fonua mo e lotu, fāmili, ka toe haʻofanga pē. ʻAho ni tau fakafetaʻia ʻa e ʻOtua, ʻoku fakamoʻui pea fakatautau, tautau ki ai ʻa e ui fatongia kotoa pē. He ko ia ʻoku ne ʻomi e talēniti mo e tufakanga, tufa taʻefilifilimānako, pea ko hai kitaua ke ta maʻu mola ʻa e tufakanga, fakahangahanga mo fakataumuʻa ʻi he lelei fakalūkufua ʻo ʻetau nonofo taʻetangata. Manatu melie ʻuluaki, makasiniva, ʻo lau atu ki Niua Foʻou. Hangē pē ko Pio Kalafi. Naʻe siʻi lele atu e motuʻa ni ki Niua Foʻou, kae kumi moʻui. Taimi ia naʻe manako ai e foʻi niu motuʻu, mataka, ʻe muimui ai e ʻikai tau. Kae kehe naʻa ku fononga atu ai mei he taʻu 80. Fakataʻane ai pē. Naʻe fai pehē pē kia faifekau. Ko hono kamataʻanga ia, ko hono filifilimakehe. Toki hanga ai e feituʻu na fakakakala ia ʻo fononga ai. Tonga ē, ʻaki e makasiniva. Ka ko e fanongo talanoa ʻi Niua Foʻou. Talanoa mai mātuʻa, ko e kiʻi motuʻa Katolika pē, ko ʻemau kiʻi matāpule, mo e mau loea. Mai no kiate au, ʻi ai pē, motuʻa loea ia. Ko e talanoa mai ʻo tānaki mai, ʻoku sai ʻaupito e ngāue fakaloea. Hao e kakai ko ē. Tau fie ʻilo pe hā e ʻuhinga, ko e maʻu pē talanoa e faikava. Ngaahi hoko lalahi ia ʻi Niua, kakai Niua Foʻou, ko e kaihaʻa ai pē ko e. Ko ʻenau hao, ke loea. Ko e hingoa eni ia kia Filimoehala. Hangē naʻa nau fakalaulauloa mai ko e konga makuanga. Lave e kau Filimoehala. Kae kehe. Tau pehē ke ʻilo e ʻuhinga ko e fakapuipui. Mahino, ko e kau loea ko ē pē matai ko e fakaʻeiki. Ka naʻe ʻi ai pē loea ʻi Niua Foʻou, pea u fifili, ke u anga fēfē ʻene taukei fakaeloea. Mahino kiate au ko e fakapuipui. ʻE ui, ʻe Filimoehala ia, ʻa e motuʻa ko Tupuakiʻi, ke ʻalu ange ki ai ke fai ʻa e faleʻi. Ko e faleʻi ko ē ʻoku hao e ʻaho. ʻOku ʻi ai ha kiʻi puaka ia. ʻOku ʻi ai ha kiʻi puaka ia. Pea te nau ō leva naua he pō ko ia, ki he ʻapi ʻo e mamahi. Kuo ʻosi ai. Ko e taʻo ia ʻoku ʻikai ke fai. Fakahū e talanoa, ka naʻe pehē ʻe Mateaki, Makasili, mo e ngaahi tufakanga mo e fatongia, ko e tātāipu, ʻo tolu kotoa pē, manatu melie pē, mai koko ki muʻa. ʻE ʻunuhanga ʻa e tuʻunga Makasili ki he tuʻunga fakakosipeli, fakae-Kalaisi, fakae-Kalisitiane. Ko ʻetau tala ʻa e kosipeli. Ko hoʻomo fai kiate au e siʻi taha, ʻi haʻaku fie epu pe fie inu, ʻo ʻomi siʻaku vai, fai ʻe ia. Naʻe lalava pē mo lalanga siʻene moʻui, ʻe ongo mātuʻa, ongo kiʻi fola, ongo kiʻi maʻufanga, ʻi he ʻOtua. Kiʻi moʻui fakasiʻisiʻi. Ka ko e founga pē ʻa e ʻOtua ke toe fakakakala ʻaki fatongia, matāpule fai fatongia. Ka ʻoku leva kuo aʻu ke fakaʻosiʻosi ʻene moʻui. Fakamālō ʻe fai atu. ʻE fokoutua Makasili, ʻe fakahā pē ʻe tātahi, tau fofonga tāla, ko e masiva. Tokotoko. ʻIkai mamaʻo meiate ia, neongo hono fakamasivesiva ʻa e fale tapu, ʻe ua ʻaki siʻono ʻapi, ʻapi siasi. Ko e moʻoni, taimi kotoa pē ʻoku fakalele mai, ʻe nofo pē ʻa Makasiliva ʻi tau asiasi mai mei he ʻUlutoa. ʻE teu ʻasi mai kau he Mamakava. Pea ko e ʻi ai pē, tangutu leva teu. Koeʻuhi ko e fatongia naʻe fakakakala ki he houʻeiki, koeʻuhi ko e tala ʻa e Tonga, ko e muʻa. Fakafemāmātaki ʻetau nofo masiva mo siʻisiʻi, ka momona ʻetau ngaahi tala. ʻOua naʻa tau sio lalo, tala. Lea mai hake mai ʻa e falala. ʻOku ʻi ai pē hotau ngaahi tala. Pea kau ai mai Poutuliki. ʻO kau ai e fale matāpule. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mamafa ki ai. He ko e kakala ia mai ʻo Piokalafi. Mateaki, tōnunga ki he ʻosi. ʻOsi ʻa Makasiliva, neongo e tau toko. ʻOsi pē fale tapu, tū. Naʻe lata mai, fai fakataputapu, tala he letiō, tui ke tapu koe ʻo Tonga ni koeʻuhi ko e vailasi. ʻOku lele mai ai pē he uike ko ia ki heni, ke fai pē ʻa e lotu. Fakamafola ki he toenga e taʻataʻa. Fai fakataputapu, ʻeke maʻu pē ʻa e uike. ʻOku tokosiʻi ʻetau kakai, ʻetau talangataʻa. Naʻa mai niko maʻu, ʻo laki ʻaho pē naʻe kiko ka tuku, ʻe fakatonutonu, ʻaho, holo leva tokosiʻi. Tuku kehe pē ki he tokotaha. Makasiliva. ʻIkai ke fakalea ia. Tokotoko mai pē ia, tau ʻasi. Talangofua pē ki he tala ʻa e fonua. Pea ne tangutu mai mo e tokotoko. ʻI he vahaʻa ʻo e fale tapu, kehe pē ke mate ʻa e tapu. Sio mai pē ki he potu tapu. Kau tāpuaki fakaʻosiʻosi. Uike mamafa, uike tapu. ʻA ia ʻoku kātoa ia ʻa e misiteli ʻo e ʻaho. ʻE kia mamafa fakamasivesiva, ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa e kau fakalāngilangi. Fakamasivesiva ia taʻanga koloaʻia. Mo e masani mo e kakato, mo e mona ʻa hēvani, koeʻuhi ko kitaua. Ko e kātoanga ia ʻoku tapu ki he kau Katolika ko e misiteli Paseka. Ko e fakalea, moʻui mo e mamahi mo e fekī, kae maʻu ʻa e ʻOtua ko e Makasiliva. ʻOmi koe ʻo fakatoka fale tapu, naʻe hofoi ki ai ho Laumālie, fakaʻosiʻosi ʻo e moʻui, ʻo fakahoko fatongia. Pau pē naʻa ke hangē ko Siope, talanoa ua, ko e folofola. Naʻe fakaʻatā pē ʻe he ʻOtua ia ke ke ʻinasi mālohi ai. Ka ke ʻilo ai e moʻui ʻoku heli. Ka ko e ʻaho ni, vaetuʻua e fale lahi ʻe nima, ko e tala ia ʻa Kolinitō he pongipongi ko eni. Tau fale ki tuʻa, kae tupangi mai ʻa e fale ki ʻao, fale fakahēvani, ke tānaki ki ai e kau tonu. Ko e kava tupu ia ʻo e pongipongi ko eni. Moʻoni e fakalea, mau salute, fakaʻapaʻapa ʻiate koe. Ngaohi koe ʻe he ngeia ʻa e ʻOtua. Talanoa pē ia ngaahi fakaʻilonga fakalitusia, ngaahi ʻofa malu mo toputapu. Ka ʻi he ka folau e siasi, fakamāvae. Kau pilikimi ʻi taimi mo tuʻamelie ke talitali koe he kau māʻoniʻoni. Fakafetaulaki mai kau malekile. Taki koe ki he kolo tapu, Selusalema foʻou, fakaʻofoʻofa. Fai lea mo fakakakato. Ngeia ʻOtua, talanoa ki ai e luluku ʻe fai kiate koe. Ka ko e ʻinasi, misiteli fakapāseka. ʻEiki kukuʻi, taki koe fakaaʻu ʻo foki. ʻOfa atu mo fakafetaʻi, fakamālō ia, ʻo fatongia, ʻo kāsio, tangata matāpule, fai fatongia. Tāpuekina kitautolu, ʻo fola māʻoniʻoni ʻetau ʻEiki. Kāinga, ke tau kole ki heʻetau Tamai Fakahēvani, ʻi he loto falala moʻoni ki heʻetau fakaʻetamai, ʻe kitautolu ko ʻene fānau. ʻA e ngaahi fiemaʻu ʻo hotau ngaahi loto, hotau ngaahi fāmili, hotau fonua ni, hotau māmani, fai mai hotau fakakakato. Tauange ʻEiki ke mau lava ʻo maʻu ʻi he meʻaʻofa ʻo e loʻimata, hala ke lau ki he ngaahi ʻofa kuo fai ʻe he Tamai maʻa kimautolu. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. fakakaukau fakataha mo kinautolu kotoa pē, ko ʻenau moʻui mo e mate, ko e aʻusia ʻo e fiekaia, faihala, mo e nunuʻa ʻo e tau. ʻEiki ē, ke ke tali mai muʻa ʻemau kole. Ke tau hūfia kinautolu ʻoku nau fai fatongia ʻaki e tokonia ʻo e tauʻaki. Fakatauange ʻEiki ke nau ʻilo mo maʻu ʻa e loto mo e nima ke tokonia kinautolu fakahoko honau ngaahi fatongia. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole. Tau manatua e fale ʻo Fakafanua, ʻo e ʻEiki, ʻOtua. Tāpuekina kinautolu, tākiekina fakahoko. Tau kolo ni mo e ngaahi fatongia ki he fonua mo e puleʻanga Tupou. Kau maʻu foki e fale ʻa Maʻufo, kau tapu kotoa ʻi he fonua ni. Ke kei maʻumaʻuluta ʻa e nofo ʻi he melino, mo e faitotonu. Hapai ange ia ko e tama ʻo e puleʻanga māmani, faingataʻa mo e fakangainga mai. Vave ange fakaʻatā ke maʻu. Ngaahi faingamālie fakafaitoʻo. Telia e faingataʻa mo e fakangainga māmani. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sēsū Kilisitō ko homau ʻEiki. ʻIate ia naʻa ne toetuʻu mei he mate, ne mafua mei ai ʻemau ʻamanaki ke toetuʻu Fakatauange kuo mau tokoua, ko homau kaungā fononga, Hanga kitautolu pē, angahala. Naʻe fakakoloa ʻaki mo fakakakala e maka siliva, matāpule fai fatongia. He ko e ʻuhinga naʻe maʻu e moʻui mei he taumafaʻanga. Tuʻamelie naʻe hoko kiate ia ʻi he lotolotonga ʻo māmani. Taumafaʻanga ko ia, ʻinasi ai e melino mo e fiefia, fiefia ʻoku taʻengata fakataha mo Kalaisi hono ʻEiki. Mau kole ʻi he huafa ʻo Kalaisi ʻa e meʻa ko ia, taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Ko e vai ʻo papitaiso siliva, ʻa ia naʻa ke ʻinasi ai he moʻui, naʻa ke ʻinasi he mamahi ʻo e mamahi ʻo pekia, ʻo ʻinasi pekia ʻo e tuʻamelie ke ʻinasi ke toetuʻu. ʻIlonga ʻi Sēsō mo e mula. ʻIlonga kaʻiʻeiki ʻo e ʻOtua. Tauange ʻa e ʻapaʻapa kakala, foki kiate ia. Moʻoni kau māʻoniʻoni ʻOtua, tokoniʻi ia, moʻoni kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki, fakafetaulakiʻi ia. Moʻoni ko Kalaisi ʻoku ne ui koe, ʻe ʻave koe kiate ia pē, ʻo hangē taki koe kau ʻāngelo, fatafata ʻo e palahame. ʻEiki ē, tuku ange kiate ia ʻa e fiemālie ʻoku taʻengata, ke ne hulungia ʻi ho maama ʻo taʻengata. Tau lotu. ʻAlā Tamai, mau foaki atu siʻomau tokotaha ni ko ho tupuʻi nima. Mau loto tōnunga fakataha mo kinautolu ʻoku nau pekia ʻia Kalaisi, ke ne toetuʻu hake ʻi he ʻaho fakamoʻui, fakataha ai pē mo Kalaisi ʻo taʻengata. Mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio koeʻuhi ko e tāpuaki kuo ke ʻomai ki homau tokotaha ni lolotonga ʻene moʻui ʻi māmani. Fakahā ʻaki ʻa e anga ʻo e tauhi fakaetamai kiate kimautolu, ʻe maʻu foki ʻemau kaungāmeʻa mo e kau māʻoniʻoni ʻia Kalaisi. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau pule ni pea ke tali fiefia homau tokotaha ni ʻi Palataisi. ʻE tokoniʻi kimautolu ke mau lava ʻo fakanonga ʻaki loto maʻu ʻemau tui, ʻoua kuo mau toe fakataha mo homau tokotaha ni taʻengata. Mau kole eni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻEiki Sēsū Kalaisi, lolotonga hoʻo ʻepa ʻi he fonualoto ʻi he ʻaho ʻe tolu, fakatōkilalo ʻa e ngaahi fonualoto ʻanautolu ko ʻenau tui kiate koe. Neongo ʻoku tātoka pē ʻi he kelekele honau sino, ka ʻoku nau falala te nau toetuʻu hake ʻo hangē ko hoʻo toetuʻu hake. Tuku mai ā ki homau tokotaha ni, tangaki taulupe, angahala, toka fiemālie he fonualoto ni, ʻo aʻu ki he ʻaho te ke toe hāʻele mai ai ʻa koe ko e toetuʻu mo e moʻui. Fokotuʻu hake ia he kolōlia. Tauange ʻEiki Sēsū ke ne mātā ʻi he ʻaho ko ia, malama ho fofonga, puleʻanga ko ē ʻoku ke ʻafio ai ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Koeʻuhi kuo ui ʻe he ʻOtua Māfimafi hotau tokotaha ni ke ne hiki atu mei he maama ko eni kiate ia, ʻo tuku leva hono sino ki he kelekele pē ko ē naʻe ngaohi ʻaki ia. Kitautolu ko e efu pē, kuo pau ke tau toe liliu pē ko e efu. Ka ko Kalaisi pē ʻa e tokotaha naʻe fokotuʻu hake mei he mate, pea ʻoku tau ʻiloʻi pau te ne toe fokotuʻu hake hotau sino ala mate, ke tau fakatatau kiate ia ʻi hono lāngilangi. Tau foaki ā hotau tokotaha ni kiate ia, ki he ʻEiki. Tauange ke tali ʻe he ʻEiki ki heʻene melino, fokotuʻu hake hono sino ʻi he ʻaho fakamui. Mau kole pē eni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Ko e mana tangata ko koe ko e efu, pea te toe liliu ko e efu. ʻI he tei pekia ʻa Sēsū ʻi he kolosi naʻa ne foaki mai ʻene faʻē, ke faʻē ki ai ʻa e siasi mo māmani. ʻOku ou kole fakataha leva ʻi he hūfaki ʻa Malia, siʻi Laumālie ʻo Makasiliva. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke kalasi, ko e ʻEiki, moʻoni kia koe ʻi he pō. Tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, faʻē ʻa e ʻOtua, ʻi homau angahala ʻi he ʻaho ni, pea ki heʻemau mate. ʻĀmeni. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI hono hangē ko hono kolōlia ʻi muʻa, kolōlia he ʻaho ni, ʻo kotoa pē taʻengata. ʻĀmeni. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai. ʻOfa ki he laumālie makasiliva mo e kāinga kuo nau pekia ke nau maʻu ʻa e fiemālie. Ke tāpuhā ʻa e ʻEiki hono huafa. Tauange ke hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Ko e meʻa fiemālie, ʻofa mo tauhi ai pē ki he ʻEiki. Kātaki ʻo meʻa Filano. Ka ke u hūfanga atu he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻe Ouau he pongipongi ni. Ka ke u fakafofongaʻi atu e fāmili, pehē foki ki he fonua, fakamālō, he Katinali Mafi, pehē foki ki he siasi mo e kāinga. Kuo lava ʻetau fakamāvae pea mo Makasiliva. Fakamālō atu. Kupu kotoa pē, mo e ʻofa kotoa pē kuo fakahoko ke fakakakato ʻaki ʻe Ouau e ʻaho ni. Ke fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō ki he ʻEiki Katinali. Fakalāngilangi kuo fakahoko he pongipongi ni. Koeʻuhi ko ʻetau fakamāvae pea mo e motuʻa fai fatongia. ʻIloa he hala tukutonga ko Makasiliva. Ko e manatu ʻofa kia Makasiliva, ko e siana naʻe mālie ʻene talitali kakai. Pea naʻe manako he lea ko e Fienamupako. Mau ʻofa atu Makasiliva. Folau ā mai ʻEiki. Ko e tala ki he siasi, fāmili, kāinga mo e fonua. Ne hili pē eni, ka tau lava ai pē. Mālō. Molemole pē mou meʻa mai ke fatongia e fāmili ke tukutuku atu ke fakafononga. Vite! Holomui mai, holomui mai veine taha, ka tufa atu e veine taha. ʻIo, sai pē, sai pē ia. Oh, okay. ʻIo. ʻIo, okay, sai. Okay, ʻio.